Tswv Yexus yog leej twg? Yuav muab has kom meej meej tias Tswv Yexus yog Vaajtswv, rua qhov Vaajtswv txuj lug yeej qha meej meej lawm tas thaum tsi tau tsim ntuj tsim teb ces yeej txuj lug yeej muaj nyob lawm. Txuj lug ntawd nwg yog Vaajtswv, ces nwg tsim ib puas yaam tsaav, nwg tsim peb tuab neeg huv tib si. Txuj lug ntawd tau pem tsheej ua tuab neeg no nyob ntawm nqai 14 nwg has le ntawd. Ces yeej tsi muaj leej twg pum Vaajtswv, tsi muaj leej twg paub Vaajtswv, tsuas yog Tswv Yexus tug kws lug sau ntuj lug nwg txhad le qha tau rua peb tas Vaajtswv yog leej twg, ces nwg yeej qha meej meej rua ntawd rua peb paub tas Tswv Yexus yog Vaajtswv lawm. Tswv Yexus yog tug Vaajtswv tug tsim ntuj tsim teb, yog Vaajtswv txuj lug mas tias yog Vaajtswv tug tub uas nim no Vaajtswv hlub heev. Vaajtswv txuj lug hais nyob rua hauv Yauhas tshooj 3 nqe 16 tias, rua qhov Vaajtswv hlub neeg ntiaj teb kawg li, nwg thiaj txib nwg tib leeg tub los rua hauv ntiaj teb, es tug uas ntseeg nwg tug tub, tug ntawd yuav tsi raug kev puas tsuaj, tiam sis yuav tau txoj sia no es nwg tso los cawm peb neeg ntiaj teb. Tswv Yexus no ces keeb kwm qha has tas 2000 xyoo dlhau lug, nwg tau lug yug nyob rua huv ib tug ntxhais nkauj xwb. Nyob rua saab nqaj tawv ces nwg yog Vaajtswv tug tub kws lug yug rua nplaj teb muaj roj muaj ntshav. Nwg yug nplaj teb yog lug ua tuab neeg nplaj teb tug cawmseej, tab sis nyob rua saab ntsuj plig ces nwg muaj lub npe has tas Vaajtswv txuj lug. Nwg yog tug kws tsim ib puas tsaav yaam hab tuav ib puas tsaav yaam kuas nyob tsuaj nyob khov. Yog tsi muaj nwg ces tsi muaj ib puas tsaav yaam tshwm sim lug hab nyob tsuaj nyob khov. Tswv Yexus nwg yog Vaajtswv nyob rua huv Yauhas tshooj 1 nqe 1 has tas thaum tsi tau tsim lub nplaj teb, txuj lug yeej muaj nyob, txuj lug ntawd nrug Vaajtswv nyob hab txuj lug ntawd yog Vaajtswv. Tsi taag le ntawd nyob rua huv Yauhas tshooj 1 nqe 14 has tas txuj lug ntawd yug lug ua tuab neeg es nwg nrug peb nyob. Yog le ntawd, ntawm kuv tug kheej hab Vaajtswv txuj lug qha tas Tswv Yexus yog Vaajtswv tug kheej, es nwg lug yug ua tuab neeg, es nwg lug nrug peb nyob huv nplaj teb no. Tswv Yexus yog Vaajtswv, nwg Vaajtswv nwg yog txoj kev hlub, hlub tib neeg ntiaj teb. Raws le kuv paub hab kuv pum kuv ntseeg mas Tswv Yexus yog Vaajtswv leej tub, rua qhov muaj tim khawv qha tseeb tseeb has tas nyob hauv ntaub ntawv has tas Yexus yog Vaajtswv tug tub. Nyob phau ntawv Vaj Lug Kub Yauhas tshooj 1 nqe 1 txug 18 mas has tas Yexus yeej ib txwm nrug Vaajtswv nyob thaum tsi tau tsim ntuj tsim teb. Tswv Yexus lub hom phaj lug huv nplaj teb nuav yog dlaab tsi? Tswv Yexus lub hom phaj lug nplaj teb nuav ces yeej has le puas taab ntawd nwg lug yog nwg lug khav rua tuab neeg nplaj teb paub txug txuj kev dlim txim, txuj kev cawm dlim kws Vaajtswv xaav coj peb tuab neeg nplaj teb kws yog tuab neeg txhum nuav rov qaab moog nrug Vaajtswv ua phooj ywg, rov qaab moog ua Vaajtswv cov miv nyuas. Ces txuj kev kws Vaajtswv ua ntawd ces Tswv Yexus lug yog lug tuag theej tuab neeg lub txhoj, ntxuav tuab neeg tej kev txaug kev txhuv, ua rua kuas tuab neeg dlhau moog ua tau Vaajtswv cov miv nyuas kws yog lug ntawm Tswv Yexus cov ntshaav sau tug ntoo khaub lig. Yexus lub hom phiaj los huv ntiaj teb no yog Vaajtswv tso los cawm neeg ntiaj teb kom tau txoj sia tig rov mus cuag tau rua Vaajtswv tug uas tsim peb ntag. Tswv Yexus lub hom phiaj los huv ntiaj teb no yog los cawm neeg tib neeg tug ntsuj plig rov qab mus ntuj ceeb tsheej. Tswv Yexus lub hom phaj, nwg muaj peb lub hom phaj. Lub hom phaj thib ib, vim peb tuab neeg tau tsi noog Vaajtswv lug, poob rua txuj kev txaug kev txhum, tau moog noog dlaab lug, mas peb txhaj le muaj lub sab muaj kev txhum ua tsi tau tuab neeg ncaaj tuab neeg nceeg. Peb naj nub ua txaug ua txhum, ces Tswv Yexus lug nplaj teb nuav yog lug cawm peb kuas peb dlim ntawm peb txuj kev txaug kev txhum. Lub hom phaj thib ob, qhov kws Tswv Yexus lug nplaj teb no mas vim tas peb raug dlaab ntxwg nyoog caij tsuj peb tuab neeg, ces nwg lug nplaj teb yog lug tshuab tsem dlaab ntxwg nyoog tej le tej num phem ntawm nuav. Uas lub hom phaj thib peb Tswv Yexus lug nplaj teb nuav mas yog vim peb tuab neeg ua tsi tau zoo, Peb ua raws li peb lub sab nyiam, dlaab ntxwg nyoog kaav peb lub sab. Ces Tswv Yexus coj Vaajtswv lub ntuj ceeb tsheej txuj kev tswj fwm lug rua nplaj teb, es lug tswj hab kaav peb tuab neeg lub sab kom peb ho ua tau lub neej ncaaj nceeg hum li Vaajtswv lub sab nyiam. Lub hom phaj Tswv Yexus lug lub nplaj teb nuav mas raws li kuv ntseeg hab kuv paub mas yog Vaajtswv tso nwg lug cawm peb tuab neeg nplaj teb, rua qhov peb tuab neeg nplaj teb yog poob rua kev txhum mas yeej yuav poob rua qhov chaw txom nyem. Vaajtswv yuav txav txim rua peb tuab neeg nplaj teb le ces peb yuav tsi dlim, peb yuav poob moog rua ntuj tawg rua kev txom nyem ces no Vaajtswv txhaj le tso Yexus lug. Mas Yexus lug, Yexus noog Vaajtswv lug hab Yexus muaj txuj kev hlub. Mas Yexus txhaj le lug ua tes dlej num no lug tso peb kom peb tuab neeg nplaj teb lawm leej twg ntseeg Yexus ces yuav dlim yuav tau txuj sa. Yog vim le caag Tswv Yexus txhaj tuag sau tug ntoo khaub lig? Qhov kws tuag sau tug ntoo khaub lig mas nwg muaj ntau yaam tseem ceeb nyob rua huv lawm. Sau tug ntoo khaub lig ntawd tes qha txug Vaajtswv lub fwj chim kws Vaajtswv rhuav tshem dlaab ntxwg nyoog lub fwj chim, tawm tsaam dlaab ntxwg nyoog lub fwj chim. Sau tug ntoo khaub lig ntawd ua rua dlaab ntxwg nyoog swb Tswv Yexus, ua rua kws dlaab ntxwg nyoog tsi muaj fwj chim yuav caij tsuj cov ntseeg ntxiv moog lawm. Kev siv kev npwg ib puas yaam tsaav kws tuab neeg muaj hab raug sau tug ntoo khaub lig, Tswv Yexus tuag tuab zag ua rua txhua yaam puas tsuaj taag nrho, noob neej txhaj le muaj txuj kev dlim txim. Rua qhov hais tias qhov ntawd yog qhov uas nwg ua kom tiav raws li Vaajtswv tau txib nwg. Nwg yeej ntshai kawg nkaus thiab nwg yeej, Vaajtswv txoj lus tias nwg yeej thov thov Vaajtswv uas nwg fwm nrog ntsuav, tiam sis mas qhov ntawd nwg yuav tsum ua es peb noob neej thiaj yuav dim ces nwg thiaj tau ua. Tswv Yexus tuag saum tus ntoo khaub lig vim nws hlub tib neeg ntiaj teb txhua tus ntsuj plig es nws xav los tuag kom sawv daws dim txoj kev txhaum nyob lub ntiaj teb no. Yog Tswv Yexus nws tuag saum ntoo khaub lig twb yog nws hlub peb heev na, es nws xav kom peb dlim, coj peb rov qab mus cuag Vajtswv, es nws txhaj lug tuag saum ntoo khaub lig yog lug yuav, lug them tug nqe ntawm peb tej kev txhaum kev txhum na. Nws txuj kev tuag hov tias yuav hab, nws tsis yog tuag xwb peb hnub xwb Vajtswv tsa nws sawv hab na, nws yeej muaj yeej txuj kev tuag lawm. Ces qhov kws nws tuag saum ntoo khaub lig hov twb yog nws hlub peb, nws txhaj le lug muab nws tug kheej lug tuag saum ntoo khaub lig txwv peb. Qhov Tswv Yexus tuag saum tus ntoo khaub lig vim has tas thaum keeb kwm ob tug tuab neeg kws Vajtswv tau tsim xub thawj ntawd tau tsis noog Vajtswv lug, tau mus noog dlaab ntxwg nyoog lug ces kev txhum tau lug nkaag hab kaav peb tuab neeg lub sab ces ua rua peb tuab neeg nyiam ua txaug ua txhum, ua phem ua qas, ces peb ua tsis tau raws le Vajtswv tej kev cai ncaj nceeg. Peb yog noob txaug neeg txhum ces peb kawg thaum kawg yuav tsum poob rua tom ntuj tawg qhov chaw kws Vajtswv teem txim rua dlaab ntxwg nyoog mus nyob. Ces vim Vajtswv Yexus hlub peb ces nws txhaj le lug rua nplaj teb lug tuag saum tus ntoo khaub lig theej peb tuab neeg lub txhoj, cawm peb hab them tus nqe kev txhum kws peb tau ua kom peb ntseeg nws ces peb ho muaj feem mus ntuj ceeb tsheej txhob poob rua tom qhov chaw txom nyem kws dlaab ntxwg nyoog raug teem txim mus nyob. Tswv Yexus txawv le lwm tug vaajtswv le caag? Tswv Yexus txawv dlua lwm tug vaajtswv, vaajtswv qaab ntuj no mas nwg muaj ntau ntau kws txuj kev ntseeg, ntau qhov kws religions, puav leej has txug vaajtswv. Ib yaam le cov tuab neeg Hindu los puav yeej has txug vaajtswv, xas xas nas Islam los has txug vaajtswv, cov kws Judas los puav leej has txug vaajtswv, puav leej thaam txug vaajtswv, tab sis tug vaajtswv tag tag yog tug vaajtswv zoo le caag? Tug vaajtswv tag tag ntawd ces qha pub rua peb paub has tas Tswv Yexus yog tug kws vaajtswv leej tub, tug kws lug tuag theej suav dlawg lub txhoj, kws yog vaajtswv lug pes tsheej ua noob neej, es qha rua peb paub tas Tswv Yexus txhaj le yog tug Tswv kws tsim ntuj tsim teb. Qhov txawv ces yog le ntawd, huv lwm xas xas nas ces puab tsuas qha txug kws puab tug vaajtswv kws puab qhov muag tsis pum, tab sis Tswv Yexus yog tug kws lug qha rua peb tas peb tug vaajtswv yog tug kws peb peb hu tas personal God, peb lus Hmoob kws leej tsis paub nws has tas nws yog tus zoo caag, pum tuab neeg nplaj teb pum nws has tas nws zoo le caag tag tag. Tswv Yexus mas yog tus Vajtswv, tus uas tsim ntuj tsim teb, Vajtswv tus uas nim no peb qhov muag tsis pom es tus uas noob neej ua plaub ua ntug ces hu tus Vajtswv tsim ntuj tsim teb no tuaj txiav txim ntag. Tswv Yexus nws txawv dua lwm tus vaj-tswv vim nws yog tus muaj fwj chim, nws yog txoj kev hlub thiab nws yog lub phauv vwm loj tshaj plaws nyob ntiaj teb no, thiab nws lub koob lub npe nrov ntev tshaj plaws lwm tus vaj-tswv huv tib si. Es nws yog, vim nws hlub tib neeg ntiaj teb thiab nws tsim txhua tsav txhua yam hauv lub ntiaj teb no tag nrho txhua yam huv tib si, tsis hais tib neeg tsiaj txhu lossis yog tej txhua tsav txhua yam hauv lub ntiaj teb no. Qhov kws txawv ntawm Yexus rua lwm tug vaj-tswv mas Vaaj Lug Kub qha hab peb paub mas lwm tug vaj-tswv mas puab tsuas yog has tas Vajtswv xwb, tab sis tsis qha le kws qha txug Tswv Yexus has tas Tswv Yexus yog tug kws tsim ib puas tsav yaam, hab lwm tug vaj-tswv kws tej tuab neeg kws tseem ceeb mas puab tsis muaj qhov kws tas puab hlub tuab neeg puab luag tuag theej tuab neeg lub txhoj, tsuas yog Tswv Yexus xwb. Nws yog tug kws has tas nws luag tuag theej tuab neeg lub txhoj, hab dlhau ntawd lwm tug vaj-tswv no ces yug yuav tsum ua ncaj ua nceeg ua zoo mas puab txhaj le yuav yug txais yug moog rua puab qhov chaw tau zoo. Tab sis mas rua ntawm Tswv Yexus no ces Tswv Yexus paub has tas peb yog noob txaug neeg txhum, peb ua tsis tau zoo, peb ua tsis tau ncaj tau nceeg, ces Tswv Yexus hlub peb, ces Tswv Yexus tas kuv mam lug tuag theej mej, es mej ntseeg kuv xwb ces mej yog neeg dlawb huv ncaj nceeg, es mej yuav tau moog ntuj ceeb tsheej dlim lub ntuj tawg qhov chaw txom nyem. Tswv Yexus txawv lwm tug vaj-tswv qhov nwg yog tug tsim lub ntuj lub nplaj teb. Vaajtswv txuj lug qha has tas nwg yog tug tsim ib puas tsav yaam, es nwg muaj kev hlub, es nwg yog tug Vaajtswv ntawm txhua tug vaj-tswv, nwg yog tug Vaajntxwv ntawm txhua tug vaj-ntxwv, es nwg txawm yog nwg yog Vaajtswv kws tsim lub ntuj lub nplaj teb, hab nwg yog tug Vaajntxwv ntawm txhua tug vaj-ntxwv los nwg txaus sab hlo ntawm txuj kev hlub noob neej na. Nwg txaus sab hlo muab nwg txuj sa los mus tuag theej noob neej na. Es qhov no yog nwg muaj kev hlub, qhov kws txawv ntawm lwm tug vaj-tswv ces nwg muaj kev hlub. Tswv Yexus txawv no mas Tswv Yexus yog Vaajtswv, ces Tswv Yexus yog Vaajtswv tug tub, ces nyob hauv Vaajtswv txuj lug yeej has tas muaj Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub hab Vaj Ntsujplig no, ces Tswv Yexus yog Vaajtswv tug tub, ces Tswv Yexus yog Vaajtswv, yog Tswv ntuj, Tswv ntuj Tswv teb txhua yaam. Nwg tsis yog kaav ib lub teb chaws xwb, nwg kaav tag nrho qab ntuj, nwg muaj hwj chim kaav tag nrho lub qab ntuj no. Yog peb ntseeg Tswv Yexus peb yuav tau dlaab tsi? Tug kws ntseeg Tswv Yexus tau dlaab tsi? Lub lug kws kawg nkaus ces yog txuj sa ntev dlhawv moog ib txhis tsis kawg. Ua tuab neeg nyob ces peb yog nqaj tawv yuav tau tuag, tab sis Vaajtswv tsim tuab neeg mas nwg muaj txuj sa, muaj cev nqaj dlaim tawv, muaj tug ntsuj tug plig. Tug plig yog lug ntawm Vaajtswv lug. Thaum tuag tug plig nwg yuav rov qaab moog cuag Vaajtswv, tab sis dlaab Ntxwg Nyoog yog tug kws lug ua teeb meem, nwg yuav coj peb tug plig moog nrug nwg nyob thaum kws peb nyob qaab ntuj nuav, thaum peb tseem txuj sa nuav. Yog peb tsis ntseeg Tswv Yexus ces dlaab yuav coj peb moog nyob dlaab teb, tab sis yog peb ntseeg Tswv Yexus no ces Tswv Yexus yuav coj peb moog nrug nwg nyob sau ntuj ceeb tsheej. Qhov kws peb yuav tau yog peb ntseeg Tswv Yexus no ces, yog peb ntseeg Tswv Yexus peb yuav tau txuj sa ntev dlhawv moog ib txhis kws moog nyob rua sau ntuj ceeb tsheej qhov chaw kws tau zoo nyob kaj sab lug, tsis tshaib tsis nqhes, es peb hla dlhau hab dlim ntawm lub ntuj tawg kws Vaajtswv npaaj teem txim rua Ntxwg Nyoog nyob qhov chaw txom nyem. Yog peb ntseeg Tswv Yexus ces peb yuav tau ntuj ceeb tsheej, peb yuav tau txoj sia na ntev dlhawv moog ib txhis. Peb ntseeg Tswv Yexus ces peb tau txoj sia, peb tau txoj sia. Vaajtswv txoj lus hais tias yog Leej Tub tso nej dim ces nej thiaj dim tiag tiag. Qhov peb ntseeg Tswv Yexus ces Tswv Yexus yeej qha meej meej has tas yog peb ntseeg Tswv Yexus ces peb yuav tau txuj sa ntev dlhawv ib txhis hab peb yuav tau moog nrug Vaajtswv nyob Vaajtswv lub teb chaws. Nyob rau huv Yauhas tshooj 1 nqe 12 nws has tas yog peb ntseeg Tswv Yexus hab peb leeg yuav nwg, ces Vaajtswv muab peb muab cai rua peb lug ua Vaajtswv tug me nyuam. Yog le ntawd peb ntseeg Tswv Yexus ces has tas Tswv Yexus tuag sau ntoo khaub lig tub txhwv kuv dlim lawm, nwg twb cawm tau kuv na, ces kuv yuav tau txuj sa ib txhis nrug Tswv Yexus, ces kuv dlhau lug moog ib tug me nyuam nyob rau huv Vaajtswv lub teb chaws hab huv Vaajtswv tsev tuab neeg na. Tswv Yexus hloov tau kuv lub neej qhov zoo tshaj plawg na. Es kuv yog ib tug tuab neeg taag lug ces kuv muaj txuj kev xaav phem tsi zoo, kuv yog ib tug tuab neeg kws lub sab heev heev yom. Tab sis mas thaum kuv ntseeg Tswv Yexus, kuv txais yuav nwg los ua kuv tug Tswv na, ces Tswv Yexus hloov kuv lub neej es kuv hloov los ua tug tuab neeg tshab. Kuv ua tau sab ntev rau kuv cov me nyuam hab kuv ho tsi muaj txuj kev xaav phem lawm mas. Ok, es na tug tsog kws lug tsuam kuv thaum kuv me aiv ntawd lug los tsi lug lawm. Qhov no qhov yog kuv muaj yeej lug ntawm Tswv Yexus lub npe tag tag le, Tswv Yexus yog tug kws kuv ntseeg nwg ces kuv tau txhua yaam hauv kuv lub neej na, kuv tau txuj kev zoo sab, nwg fill my heart with peace and love na. Es nwg fill kuv muaj txuj kev ca sab has tas muaj ib nub kuv taag txuj sa huv nplaj teb no ces kuv tau txuj sa ib txhis nrug Tswv Yexus na.